Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 16 ka na bulan na Hulyo taon 2022, liwat ihatod mi sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog na news team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta pagpapakusog sa turismo asin mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta ngunya na taon pigtukar ni Mayor Son Ligacion sa MOA signing kan pagbugtak ni Naga City Tourist Police Unit. Ang detalyes hali ki Paulo de los Santos. Nagpaliwanag si Alcalde Nelson Legacion sa pagpadagos kan Peña Francia Fiesta sa Setyembre sa iyang pataratara sa Top Cup MOA signing kan nakalis na Martes, ika-12 nin Abril. Pigsabi kan alkalde na anda kulang selebrasyon na matao manindalan sa pagsabuhay kan debosyon sa mahal na ina, sarong mayor na rason para sa liwat alagad luay-luay na pagliksi kan dalagan kan ekonomiya sa syudad. Lain kan debosyon, pagkakataon man na maiangat ang pagbuhay kan mga tao, huli kan pagbuelta sa normal na operasyon kan negosyo na matao manin oportunidad sa mga tao na magkaiguan nin trabaho. Sigon pa sa alkalde, normal sa lambang gobyerno lokal na maglangkaw taon-taon ang annual budget nin 8 sagkod 10%, alagad huli naman sa epekto kan pandemya, piglalauman na magbaba sa maabot na 2023 as in 2024 ang annual budget kan gobyernos lokales nin mga 14 o 15%. Naging basehan kan alkalde sa iyang pahayag ang distribusyon kan National Tax Allotment o NTA na iyoan iheheras na buwis kan gobyerno nasyonal sa gobyerno lokal na nakolektar 3 taon bago ang masunod na taon poon 2020. Huli sa limitadong operasyon kan mga negosyo, huli sa pandemya asin pagbaba kan NTA, pigkakarkolong 150 milyones pesos ang magiging kabawasan sa annual budget kan syudad na nag-abot sa 1.6 billion pesos. Asin ang mandatang epekto po kan COVID-19, madadala po yan sa masunod na taon, 2023, mamamatian po yan siring man sa 2024. Dawa na po nga ni paliit-liit na nagre-recover ang sa tuyang ekonomiya. Tawanan mo po kamo ni ehemplo. Lalong-lalo na sa mga local government units. Next year, instead na magsaka ang annual budget kan City of Naga, and I think this is true also insofar as Legazpi City, other cities in the Bicol region, and other local government units. Normally, nagsasakat po yan by 8, 9, or 10%. Pero ngunyan, mababa po siya by around 14% or 15%. Ang mga civic as in religious activities sa syudad, katakod kan piyesta, nagdadaranin dagmang na bisita as in oportunidad, gikan sa ibang lugar. Dagos naman na nag-imbitar ang alkalde sa mga bakunado na pwede nang magpa-booster na magpatudok na nin booster shots na available sa SMC Tinaga, Lunes sakod Biyernes, alas 10 nin aga, sagkod alas 4 nin hapon, na pigtalaan sagkod ika-29 nin Hulyo. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto sa ibang bareta, underground cabling ordinance piglala umang mailulusot na sa Port Sangguniang Panlunsod. Sabi ni Konsyal Lito del Rosario. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Tubod si Konsyal Lito del Rosario, ang padrido kang proposed ordinance para manggibuhon mandatory ang underground cabling kan gabos na service providers
siring kang telcos, cable networks, asina elektrisidad na may titulong Ordinance Further Strengthening Disaster Resiliency by Mandating Underground Cabling in Naga City. Sa entrevista kay City Kagawad de Rosario, sinabi kay ni na kang nakatapos pa sa ng 13 sangguniang panglungsod, nagkaigwana ning consultative meetings ang mga stakeholders kay baan mga telcos asin nakapagsumitir na ni mga inputs asin observations na pigbali sa pinagpantay na proponidong ordinansa na nagsasadol na maging mandatory na ang underground cabling kang gabos na serviceable lines kang kuryente sa good komunikasyon. Oras na maaprubahan sa committee level, dagos na ining ilalaog sa 14 sangguniang panglungsod para man matukara sa plenaryo dangan maipasar bilang saro ng ordinansa na ipapautoba inisyalmente sa mga new development areas sa Banatas, Almeda area, Diversion Road, maging sa mga imumuk ng subdivisions asin mga bagong ide-develop na urban areas. At the same time po, may penal provisions naman sa mga daymasunod na mga establishments, mga harong na daymasunod sa underground cabling. Arin po si mga priority areas. Ang primero pong mapigano tayo sining Balatas New Development Area, Almeda Highway, and hindi pong sa Diversion Road. And pigbalit naman po dyan ito pong mga bagong subdivision na itutugdok. And even ito pong mga bagong urban poor areas na will sprout in the future. So tangarin pong mas magay magpungka naman sa mga bago na mayo pa ning mga nakatirindog na poste. Aminado si Konsehal Lito de Rosario na ang primerong concern sa proposed ordinance oras na ini maipasunod, iyo ang gagastuson ka mga service providers, telcos asin kasurekuto para man sa underground cabling kan sa indang mga linya. Kaya may provision dyan na we will see to it na yung consultation sa mga stakeholders ay matala na yung pinakahalangkaw na priority. Iyon po ni si concern kang PLDT Central Office, si cost. Pero yun ang po yan, pag hiniling tatabi, ang cost kani, one-time cost or investment, as compared naman sa uro-utro na lang, na pagkakaigwa ng bagyo, na tumba si mga poste, nawawaran si mga telcos ng signal, uro-utro na lang, baka mas maraming one-time, big-time na effort na ini. Para sa Nagangunya News, Joel Solida. Sa iba pang bareta, pagbugtak ng permanenteng tourist police unit sa syudad ni Naga, bigla umang mas mapakusog sa turismo sa syudad. Detalyes kayan, Paulo de los Santos. Pigtawan doon ni Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas na madepende sa safety kan mga turista sa syudad din Naga ang liwat na pagbaskog kan tourist arrivals digdi, lalo na sa Peña Francia Fiesta sa Setyembre. Sigun ki Aguas, dai na mapupugulan pa ang dagmang na bisita sa syudad. Sa maabot na Setyembre, na syertong tututukan kan tourist police na responsable sa kaligtasan asin paggiya kan mga turista, siring man sa seguridad sa mga tourist destinations kan syudad. Pigsabi ni Aguas na ang turista mabalik-balik sa sarong lugar kung mamate kan mga ini na secured sinda sa lugar. Pigpagirumdum kan Regional Director kan DOT ang pagsulot nin face mask sa ibong kan presenteng alert level status kan syudad kung sa bukas ang gabos na establisamento na may 100% seating capacity. Ginagawa ng Naga ay napakaganda to kasi ang tourist kasi number one na palaging tinatanong yung kaligtasan nila, yung security. So if the tourist feels safe, uulit at babalik po yan. At kanina nabanggit ni Mayor na matutuloy na yung Peña Francia natin. So it's really a good start now na medyo malayo-layo pa yung Peña Francia, mapag-prepare na talaga yung ating mga pulis. Sir, yung ibang lugar? Sigun man, si Alec Francis Santos, Tourism Officer kan lokal na gobyerno kan Naga, kabale sa tututukan kan Tourist Police na kompuesto nin 24 persona ang mga kakanan asin hotel na may kinaaraman sa turismo. Target kan Arts, Culture and Tourism Office ang labi sa 40 tourist police personnel alagad kay puhan ngo na maaprobahan kan Campo Crame ang pig-organisar na police unit sa paagi kan Memorandum of Agreement o MOA na nagpapahiling nin commitment kan LGU Naga, Naga City Police Office, Police Regional Office 5 asin kan Department of Tourism sa Tourist Police na iyuman ang pig-aasahan sa pag-enforsar kan mga ordinansa sa syudad na may kinaaraman sa turismo.
Sigun pa kay Santos, oras na maaprubahan kan kramian MOA na pigpirmahan kan Martes, ika-12 nin Hulyo, formal nang maoperar ang Tourist Police Unit na may sadiring opisina as in sections, siring kan mga estasyones din pulisya. Recognized na siya, formally created. May sadiri man siya mga sections, may investigation section. So kung igwaman po ning mga crimes committed against sa mga turista, igwaning special investigators kayan. And at the same time po, sinda ma-undergo ning mga trainings, kasabay po kang training kang satuya po na mga tourism stakeholders. So igwaman sinda, makakabali sinda sa training ta for first aid with basic life support, sa search and rescue, water safety and rescue, and at the same time pag-abot sa pag-manage ka mga turista. Mientras tanto, sa lado kan PNP Naga, pigsyerto ni Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr. na monitored kan Tourist Police ang mga ilegalidad sa mga plaza kan syudad na pigtatambayan nin dagmang na tao. Pigsabi ni Garchitorena, kaiba sa direktiba sa nasambit na police unit ang pagmantinir sa kapormalan sa mga siring na pasyaran kontra sa prostitusyon, asin iba pang ilegal na hiro-hiro sa pigtataong pasyaran sa syudad na nagtataong madatang imahe sa Naga. Police unit na instructional regarding sa may igwakit ba ulang sa prostitution pati sa human trafficking na ang transaksyon dyan sa toy mga plaza. Saron sa instruction sa inda, direktiba sa inda na yaon man sa jurisdiction ninda, AOR ninda na pigaapod ang pag-iikot-ikot. So saro ini sa minamantener ninda. Saro ini kung mahiling takay ngunyan nagsabihon tanang nakakalusot man, pero sa ngunyan na paano nakabawas-bawas kita itong mga unlikely na mga tao na pwedeng magbako lang sa prostitution kung itong ano pang illegal na kaisipan na pwedeng gibo niyan sa kadakol ng tao, lalo na sa plaza. Para sa Nagangunya News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang mga bareta, anti-drug education campaign, asin iba pang mga programa sa mga komunidad, padago subot na padago sa pigdala pigutan ka Naga City Dangerous Drugs Board. Ang detalye sa Liki Joel Sulina. Sa ibong kan limitadong logistics, padagos ang pagpapaurog kang anti-drug education campaign. Asin iba pang programa kang Naga City Dangerous Drugs Board para magpugulan ang paglangkaba kang illegal na droga sa komunidad. Sa pahayag ni NCDDB Director Toti Importante, padagos ang sendang opisina basado sa mandato kan ley sa sainda na magaman ni mga pulisiya asin pagkipagkoordinara sa mga law enforcement agencies para labanan asin makontrol ang paglakop kang illegal na droga. Kabali na digdi ang pag-treat asin rehabilitation program para man sa mga drug dependents, dangan mapugulan ng drug abuse sa paagi ni mga patraining asin information campaign na dapita sa may datang epekto kang illegal na droga sa isip, lawas, lalo na sa buhay ka mga naimbuelto digdi. Sinabi pa ni importante na ang droga haloy nang naging problema sa komunidad, alagad sa pagtatrabangan kan man na inlain na sektor, magiging mahiwas asin marikas ang pag-aksyon asin ng paglaban digdi sa koordinasyon sa mga law enforcement agencies, dangan matabangan ang mga personang naiimbuwento digdi na maut ng talikudan ang illegal na droga. On our part, mas papaitigan na itong lalo pa sa Republic Pandemic, ini yung drug education campaign para may iwas na itong mga lepa na gamit. So, pandua, dapat we should treat this na as a health issue. Tangaring si mga gusto mo bago, kasi nalid dumanan. So, nalalog tala po itong balay silangan. Si Councilor Romal po, gaya na po yun, na kanina magkaiwaman staff facility, counseling center, para kumpleto po. As in, hagadang tantabang from the barangay level, anong mga epekto. Kaya kung sinali ko sa bago, we should first be resilient, bago kita ma-drug clear, dapat gabos na bihirap, gabos na bihirap programa. From the family, barangay, and the city, kaya ka naman, with the proposal katong drug-free workplace, balak niya magkampanya mismo para sinamis mag-ibong programa sa mga businesses and all sectors, transport sector, tapos po pala. Dugang pa ni importante sa Naga City, igwanan ng 8 barangay na naideklarang drug cleared matapos makapasa sa mga qualifications asin parameters na hinahagad kan PIDEA. Kabali digdi ang mga barangay kan Tinago, San Francisco, Santa Cruz, Dinaga, Liboton, Bagong Bayan Sur, Carolina, asin Panikwason na anas na ideklarang drug-cleared barangays. 8 pa lang po. Kasi there are
Siguro mga 15 o 12 parameters bago mag-drug clear. May pusher, may laboratory, may yung marijuana cultivation, may drug awareness. Ang pinakamasakit po dyan, itong gabos na PWOODS, sinagpalista ka ito dapat matapos sa programa. Ibang programa kung low risk ka, madali lang yan. Ibang programa 4 months, once a week, ibang 6 months. So, yung to, same ang ibang mga nagpalista ka ito, medyo baka nawara na si fear factor. Ang sinasabi ka ito ni President Duterte, masakit ito ng Para sa Anagang Nguyen News, Joel Sulina. Transaksyon kan mga sindikato sa ilegal na droga sa Ciudad de Naga na masamantala sa mga kasiributan sa Peña Francia Fiesta na ipapalusuton kan PIDEA. Ang detalles hali kay Paulo de los Santos. Pigsyerto ni Investigation Agent 5, Mark Anthony Viray, Provincial Officer kan Philippine Drug Enforcement Agency of PIDEA sa Camarines Sur, na monitored ang mga hiro kan mga sindikato ng ilegal na droga sa Ciudad de Naga bilang preparasyon sa Peña Francia Fiesta na rurusoon ni dagbang na bisita. Sigun ki Viray, makondusir ang nasambit na ahensya, katuwang ang pulisya, nindakol pang anti-illegal drugs operations, mantang parani ang piyesta sa syudad bilang sentro ng komersyo sa rehiyon Bicol. Yes, with the help of our Philippine National Police, we are monitoring each and every movement ng drug syndicate here in Naga City. So we will be conducting comprehensive and more anti-drug operation para po malocate natin lahat ng mga drug personalities na nandito at saka ma-seize natin mga hawak nilang illegal drug. Especially paparating na po yung Peña Francia. So we will be evolving more paano natin na ma-counter din ang kanilang movement at mahuli natin sila. Kan nakalis na mga bulan, nanotaran ang surunudan asin matrayumpong anti-illegal drugs operation na nagresulta sa pagkakarecover nin binultong mga pakete nin pigtutubudan na shabu, kabali na ang haros 2 kilo nin pigtutubudan na shabu na narecover sa Barangay Peña Francia asin Bagong Bayan Sur, kan nakalis na bulan na labis sa 4 milyones pesos ang kantidad. Pigtawan doon ni Viray na sentro nin komersyo ang Ciudad de Naga kung saan naagi ang supply nin illegal na droga pasiring sa Visayas asin Mindanao regions, alagad padagos ang monitoring kan PIDEA asin pulisya, tanganing malikayan na makaabot pa sa mga barangay ang illegal na transaksyon kan pigpapangalad na bulong. So basically kasi the Naga City is lies in the heart of Bicolandia. So wala po tayong magagawa for every time na may drugs na dadaan papuntang Visayas and Mindanao and other parts of the country is transshipment point kasi itong lugar natin. So nadadaanan po tayo. So somehow in one part may mga drugs po na naibababa dito. But sa tulong ng ating kapulisan, ito po yung ating pinag-igihan na ma-seize po natin ang lahat ng illegal drugs na ito bago pa lang kumalat sa community, lalong-lalo na po sa barangay. So ngayon sir, may mga minumon. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Sa iba pang bareta, bicycle count sa Ciudad de Naga gigibuhong basihan sa paghaman nin dagdag ng mga programa kan Naga City Bike Board. Detalles hali ki Joel Sulina. Nagdurat, nigdulong aldaw ang ginibong bicycle count sa loob kan Ciudad de Naga. Nasa rong proseso ng pagtipon ng datos, partikular numero kang mga nagagamit ng bisikleta paluwas asing palaog kang syudad. Sa pahayag ni Naga City Bicycle Board Program Coordinator Jonathan Hernandez, basado sa natipon na datos sa bike count, sobra sa 10,000 na mga nagagamit ng bisikleta kada aldaw ang nagpapasiring asin hali sa syudad para man magtrabaho, mantang ang iba na nagbibisikleta para man mamasyar o ehersisyo na nag-aagi digdi sa Naga sa mga intersection, runabout, junctions, asin mga mayor na entry and exit point kang Naga. Ang total kayan for sa tulong aldaw, kung susumahon mo sa tuya, mga almost 30,000. So per days na nagminito siya ng 10,000 to 11,000 a day si nagagamit kang bisikleta. Ibig sabihin, inisi naluwas sa Kasinalaog, sa mga, lalo na yung mga boundary ito sa Del Rosario, Mabolo, Gainsa, Kamaligan, sa Kanaman. Ang survey o data gathering gagamiton sa quantitative baseline para sa Naga City.
Dangan magiging basihan man ini sa monitoring kung kurano ka-epektibo asin tamang nagagamit ang mga bike lanes na piglatag kang gobyerno lokal. Gagamiton man ang nasambit na natipon ng mga datos bilang basihan o reference para man sa masunod na mga programa o route network planning para man madeterminiran ang mga lokasyon asin klase ng bike lanes na kinakaipuang ikaag, kabali na ang pag-improve kan mga pasilidad, partikular sa pagkakaigwa ng safe na agihan o mga sidewalks sa loob kang syudad ng Naga. Ining ditang ini magamit ta sa pag-provide ka mga mobility infrastructure, lalo na yung mga nagagamit ka mga lugar na dapat taano tagulpi nagagamit sa lugar na niyo, taano sa mayo nagagamit sa lugar na niyo. So yung mga lugar na may mga igwanang nailong ta may mga gulpi ang nagagamit sa lugar, dapat ini ang priority ta na matawanan, ma-providean ng mga pasilidad gaya kang bike lane. Ang datos na natipon sa bicycle count o cyclist count sa siyudad ihiras man sa opisina kan DPWH, LTO asin sa Naga City Planning and Development Office bilang reference ninda sa mapit na mga iimplementar na proyekto o mga hahamanong mga patinampo na included ang mga bike lanes asin sidewalks para man sa padagos na pag-engkaminar sa publiko na magbisikleta na mas matipid asin non-carbon emission hulit na daing nagagamit ng krudo o gas na nakakadugang sa polusyon. Ang bike o bicycle count sa syudad inorganisa kan lokal na gobyerno kan Naga sa pagkikipagtabangan kan Metro Naga Active Transport Community, Uragon Bikers Incorporated Bicol asin kan Mobility Awards na ginibo kan petsa 24 sagkod petsa 27 kang Hunyo ngunya na taon. Para sa Naga Ngunya News, Joel Solida. Mientras tanto, duwang media practitioners pigtawan onra kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalye sa Liki Paulo de los Santos. Naging bareta, ang duwang nagenyong para bareta, makalihis na resibihon ang commendation sa inda kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga huli sa saindang dakulang kontribusyon bilang mandatory witnesses sa anti-illegal drugs operations kan nakalihis na bulan sa Barangay Bagong Bayan Sur asin Peña Francia kung sa'y na-recover ang milyones na kantidad nin pigtutubudan na shabu. Pigbisto ang mga media awardees na sinda Angelus Abugaw kan Radyo Bicolandia asin Norly Saniel kan Asintado News. Sigun kay Abugaw, dakulang oportunidad sa sarong kagawad kan media na makataon ng serbisyo sa mga autoridad bilang pagtaong kaaraman sa publiko, manungod sa maraot na epekto kan illegal na droga sa buhay kan lambang na mamanwaan. Pigsabi ni Abugaw na dakulang patanid ang pagbareta manungod sa anti-illegal drug stings sa mga imbwelto sa illegal na droga, patunay na padagos ang pulisya asin Philippine Drug Enforcement Agency sa mga operasyon kontra pigpapangalad na bulong. Nainota maaraman kan sa tuyo mga kababayan kung anong maraot na epekto kan illegal na droga. Asin maaraman ninda kamugtakan kan illegal na droga lalong-lalo na syudad ng Naga. And dakula man gari ining patanid lalong-lalo na sa mga taong involved sa illegal na droga na talagang ang Philippine National Police, ang PDEA, lalong-lalo na padagos ng trabaho tangan ni sinda mapundo, madakop, and sinda magkakurulong asin dahil na makapagbenta pa ng illegal na droga sa satuyan lugar. Para man, kinurli Saniel, dakulang katabangan na makahiras sa publiko nin mga impormasyon manungod sa anti-illegal drugs campaign sa pagtaunin kamalayan manungod sa illegal na droga. Lang ko yan, dakulang katabangan na makapaghiras ning bareta, lalo na urog na sa arog kaning ko yan, na pagbabareta sa anti-illegal drugs dito sa syudad din Naga, na makaraman ka mga tao, lalo na digdi sa syudad din Naga, deta man pigo ko yan, langkaban na darakulaan ang mga beberenta, mga illegal drug trade dito sa syudad din Naga. Si Investigation Agent 5, Mark Anthony Biraya, Provincial Officer Campideya sa Camarines Sur, dakulaan pasalamat sa lambang miyembros kan media sa pagpaabot nin mga bareta. As mandatory witness is pagbibigay din po ng due process sa ating mga subject na nung hinuli sila is in fact is in accordance with the law, na mayroon pong witness na third party, yung media at yung barangay official na nagpapatunay na ang operasyon is legit at well documented. Para sa Naga Ngunya News, Paulo de los Santos. Sa ibang bareta,
Sentinel piglets ipigdistribuer ka Department of Agriculture asin man ka lokal na gobyerno kanaga sa mga sararadit na para atamaning urig na naapektaran kan African swine fever. Ang detalye sa liki Joel Solina. 108 gabos na mga Sentinel piglets ang na-distribuer kan Department of Agriculture Bicol sa paagi kang City Veterinary Office asin City Agriculture Office para man sa mga small hog raisers kan syudad, para man sa liwat na repopulation at kang mga uriga matapos na maapektaran kang ASF. Sinabi ni City Veterinary Officer Dr. Junius Ella Jr. ang nasambitan na programa kan DA may katuyuhan na liwat na mapakusog ang hog productions asin maestablisan ang supply ng karning uriga asin presyo kaini. Asin sa paagiban kang science-based approach na ini kan Sentinel Protocol madideterminaran kung igwa pa ng God virus o hilang na ASF sa sarong lugar arog sa syudad. Department of Agriculture Region 5 nagbigay ng 108 na piglets. Ito ibibigay as Sentinel piglet sa mga naapektuhan ng ASF noong 2020. 108 na recipients, lahat sila nabigyan ng tigi-isang sako ng starter feeds. Pinadalhan din sila ng mga electrolytes pampainom sa mga biik to prevent dehydration. Ang mga na-distribute na Sentinel pigs imomonitor kan City Veterinary Office para man madeterminaran kung salbado ng mag-ataman ning urig ang mga small hog raisers digdi sa syudad ni Naga. Hanggang August 10, mayroon tayong mga reporting na isasubmit sa Department of Agriculture. 7 days, 14 days, 21 days, tapos pagdating ng 48 day, blood collection. Pag tayo ay naging negative, pwede na tayo makahingi ng declaration from being red to pink or green zone para magkaroon tayo ng go signal sa repopulation. So ibig sabihin, pwede tayo mag-alaga ulit dahil wala na tayong ASF sa lugar. Yan ang mangyayari sa Sentinel pigs na binigay ng DA. After 48 para sa Nagangunya News, Joel Solina. Mientras tanto, Kabaro City Hall Pride pigbilog ka nagkapit ng empleados kan City Hall bilang suporta sa LGBTQIA+ sa Ciudad de Naga. Ang detalyes kayan hali ki Paulo de los Santos. Tanganing makatuwang kan lokal na gobyerno kan syudad de Naga sa pagpautob nin mga polisiya para sa mga miyembros kan lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, asexual asin iba pa o LGBTQIA+ community pig-organisar ang Kabaro City Hall Pride na may obhetong makipagkoordinar sa iba pang LGBTQIA+ organization sa syudad na hali sa manlain-lain na sektores. Sigun kay Miss Benjamin Jose de Asis, Presidente kan Kabaro City Hall Pride, nag-request na ang grupo sa iba pang mga grupo kan LGBTQIA+ sa educational institutions asin LGBTQIA+ civic organizations para sa sararoan na desisyon asin aksyones para sa pagpakusog kan implementasyon kan Anti-SOGI Discrimination Ordinance asin iba pang palakaw para sa pagmantinir kan derechos kan mga nagenyong bakla, tomboy, bisexual, transgender asin iba pang persona na may sexualidad na uyon sa ideolohiya kan LGBTQIA+ community. Aminado si Miss BJ na warak ang mga grupo kan LGBTQIA+, kaya piglalaoman ang tulos na koordinasyon kan mga siring na grupo sa City Hall Pride Organization. We also have friends na halinang established like si Sher Ami. Tapos we are also in contact with Naga City, with Naga College Foundation, and then si UNC Dawani. As a matter of fact, ma-request po kita sa indaning meeting soon, hopefully this week, para po magkauga kami din ng unified na decision making and action. Aramtaman po baga na ang mga kababaklaan may kanya-kanya yung organizations, may kanya-kanya yung grupo. So hopefully po magkasararo kami para magkauga kami ng
kumbaga pangil pag-abot po sa legislation, pag-abot sa mga ordinances. Kan nakalista Lunes, pigpanginota ni Vice Alcalde Cecilia de Asis ang paghurar kan mga opisyales kan Kabaro Naga City Hall Pride na kompwesto nin mga empleyado kan lokal na gobyerno. Kinababalehan ang mga ini ninda Benjamin Jose de Asis, Presidente, hali sa Metro Naga Public Employment Services Office, Rodolfo Sanyano Jr. bilang Vice Presidente, hali sa City Accounting Office, Christopher Antonio, Secretary, hali sa City Treasurer's Office, Bernie Alamer, Treasurer, hali sa City Planning and Development Office, Eric Alano, Editor, hali sa City Treasurer's Office, Emmanuel Nisolda, Public Relations Officer, hali sa General Services Office, Jose Martinez Jr., Business Manager, hali sa Lingkod Barangay Office, asin si Cynthia Felix, Sergeant at Arms, hali sa City Environment and Natural Resources Office. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto sa iba pang bareta, Peace and Order Public Safety Plan para sa tulong taon. Pighaman ka Naga City Peace and Order Council. Ang detalye sa ki Joel Sulina. Sa objetong makapaghamad ning konkretong mga programa asin aktibidad para mapagantad ang pase orden asin public safety, partikular sa lokalidad Ginibo, ang duwang aldaw na POPs o Peace and Order Public Safety Planning Workshop na pigpartisiparan at kan man lang lain na ahensya asin opisina kan lokal na gobyerno kaiba ang mga stakeholders basada sa pinagmamando kang DILG. Sa entrevista kay PSO Director Rene Gumba, kaiba nita ang City Planning and Development Office na iyong nag-facilitate kan duwang aldaw na workshop para man makapaghamana ning 3-year plan na magiging giya sa lokal na gobyerno asin mga law enforcement agency sa pagmantinera dangan pagtrayumpo kan pasi orden sa syudad ng Naga para maging sarusa ng paghiro kabali na ang mga civilian volunteers asin barangay tanod kang 27 barangay kang Naga. Ang pighaman na POPs plan manifesto kang pagiging seryoso kang gobyerno lokal asin mga law enforcement agencies na mapaurog ang pagbuhay kang mga taga-syudad ng Naga huli sa maray asin mantinidong pasi orden asin seguridad ngaring mamantinir ang hababang record ning krimen asin mayo ning paghadit ang publiko na sarusa na sa mga pundasyon kan pagkakaigwa ning maaswag na lugar. Ang POPs plan matuoning malinaw na ladawan kan mga insidente o krimen na nangyayari sa paagi kang methodological asin information-based analysis asin ang pagtao ning maninigong countermeasures na nakapalaman sa nasambit na plano kabali na ang mga estratehiya na iimplementar na nakaangklaman sa mobilization ng mga available na rekurso, financial asin human resource, kabali na ang epektibong utilization kang mga rekurso, dangan maray na pagpaplano, partisipasyon kan lambang stakeholders, proper coordination asin tamang paghiras o pagtipon ni mga impormasyon. Diyan po kay niyo mapreparar sa mga plano kang syudad sa maabot na tulong taon. Gusto sabihin sa masunod na termino ni Mayor Nelson Legacion, 2023 to 2025, so pigahaman tang plano. Digdi po mapapalaog itong mga urulay sa peace and order. Kabali dyan, so criminality, so drugs, asin sa iba pa mga peace and order concerns. Kasabay man, itong mga public safety concerns. Pag pinag-urulayan ta po ang public safety, nakalaog man dyan itong sa traffic management, disaster response, kabali dyan itong sa fire incidents, sa social welfare services, kaya yaon din ang CSWDO. So ini pong ginigibong workshop, nagpuon ka sa Udma, asin matapos ngunya na aldaw dyan sa Naga City Science Centrum. Pagkatapos po kayan, ang dokumento isasubmit sa satuyang Peace and Order Council for approval and then i-deliberate na din yan sa City Development Council for eventual submission po sa satuyang sanggunian. Once po na ma-adapt yan kang sanggunian, asin kang satuyang alkalde, kabali na po dyan sa mga budgetary requirements na ipapasar, asin ma-execute na kita once that is finally approved. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Huring bareta,
City Social Welfare Development Office o CSWDO liwat nagpagilumdom sa importanteng papel kan mga magurang asin komunidad tanganing makalikay sa paggibuning krimen an mga kaakian. Detalyas kayan Paulo de los Santos. Piglinaw ni Evangeline Manalo, Social Welfare Officer 3, kan City Social Welfare and Development Office o CSWDO, na dakulaan tabang kan barangay asin kan mismong mga magurang kan Children in Conflict with the Law o CICL sa intervention program lalo na kung nasok na danin kaso. Sigun ki Manalo, day nakalimitar sa pag-ataman kan CSWDO an intervention kan mga CICL nakadakle sa syudad din Naga nakakomiter nin crime against property arog kan panhabon. Pigsabi ni Manalo na obligasyon kan mga bagurang asin barangay na makikooperar sa intervention program kan CICL. Tanganing dagos naman na magbagong buhay, mantang lumbod pa. Apuera sa CICL, nakatutok man na nasambit na opisina sa intervention program kan Children at Risk o CAR sa tabang kan barangay, tanganing malikay sinda na magin CICL. Ang child delinquency po, ito yan mga aki na napapabayaan po ang mga magurang na nakakakumit po ng krimen. Krimen na minsan influensya po, mismo influensya kang sa indang mga barkada o kaya naman kaputsinda kan sarong adult na minsan iyo ang naggagamit para sa inda para makakumit sinda ng krimen. Kan nakalis na taon, may kabilugan na 33 na CAR sa syudad din Naga ang pigpasairarom kan lokal na gobyerno sa maninigong intervention program, mantang 44 ang CICL. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan ang teleponan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno Kanaga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, asin kan sangguniang palunsod Kanaga. Siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabarita, Roy San Ramon, masunod na, Allen Riondanga sa tong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Hello po! Kumusta po kayo? Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout caused every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localize national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program, which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila ay maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos.
Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda.
kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bago ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ng aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan, Bayan ay sinubukan. dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, edukasyon sa bayan ko. Proud akong maging gagawin na ng bilis na ang pag-usad. Sa aming balayaw na pagpumula. Proud ako. Proud ako. Proud akong maging nagenyo. Pero ano nga ba ang startup? Startup is any young company na nakafocus sa pag-develop ng solution-based products at services tulad na lang ng Pandelivery, Agraba at Nueca Technologies na mas pinadali pa ang services sa pamamagitan ng Hungryly, Tindahang Tapat at Isalvar. And with the Naga City Startup Development Program, we want you and your ideas to come to life. Pero bago yan, how do you qualify as a startup? Una, maaaring registered o hindi registered bilang isang business ang inyong kumpanya. Pero dapat hindi pa more than 5 years ang inyong operation. Kailangan din na dito sa Naga City nakabase o plano ninyong i-establish ang inyong startup. Ito pa, dapat at least 50% ng inyong development team ay nakatira sa Naga o sa Metro Naga area. Kung pasok ang inyong kumpanya sa nabanggit na mga qualifications, pwede na kayong mag-register through our Google form. Pumunta lamang sa link na kasama sa post na ito. Basahin ang guidelines na makikita sa first page ng Google form at i-click ang checkbox kung sumasang-ayon kayo dito. Pagkatapos, ilagay ang mga hinihingi impormasyon katulad ng inyong company name, short description, present office address at iba pang mga detalye tungkol sa inyong startup. Ibigay rin ang hinihinging mga impormasyon tungkol sa mga members ng inyong startup. Kung higit sa 2 ang inyong members,
kinakailangan magsumite ng file ayon sa hinihinging format. Panghuli, i-click ang submit button at hintayin ang confirmation email na ipadadala sa inyo. Ang mga qualified startups ay makakatanggap ng iba't ibang klase ng assistance katulad ng funding, full or partial subsidy para sa paggamit ng mga facilities at services sa ating Digital Innovation Hub or DIH. At mayroong ding financial assistance for you to be able to join national or international startup events. Hindi lang yan, pwede rin kayong magkaroon ng opportunity na makakuha ng additional funding, mentorship at linkaging sa ibang companies or institutions para mas lalo pang matulungan na ma-develop ang inyong startup. Kaya ano pang hinihintay mo? Start your own company. Defy the norm through innovation. Register now and join the growing startup industry in the city. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Sandigasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, sa magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya. Napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kailabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Saniligasyon po, dako lang pong pasalamat mi tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agad. Ini arog kayan, kung nahiling po nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siyang paginabang, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, arog kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali akong nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani, sa kasarupan mo niyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, doon na sila dito, nagbubusing ng basketballan, okay na. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Sabang. Pasalamat po kami daw para paano, nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran, hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi. Dahil nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni sa Agihan, masakiton maka digdi yun rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo. Hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol. Pasil na po para sa inda. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Ligasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Sa pakiulay na din po, Nido, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugdok magkaigwanin sa diring satellite market ang Barangay Pakol. Ay dako lang tabang ka kung sa dahil ka ng kwenta kung gulpining parabakal, mas maray. Kinsa katong naglalako, nagtutuyo ka, mga anpigaagian pati, kung bisis kadudo tampa. Maabot mo lang tong harong na papabakalan mo. Dako lamang pong tabang an harong kayo.
kada ko lang kaugmahan ko. Taharon ni na ang pagsasaod-saod ko. Mahala, maedad na ko. Papasalamat ako kay Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugmahan ko sa kuyan sa iya. Mabalo sana Mayor. Ini pong proyekto pong ini, magiging pong kapakinabangan kang mga taga-barangay Pakul, asin kang pagtaraid na po igding barangay na nagdadayo po igdi. Dayaw po, bako na po yan drawing. Ano po, aktwal ng pigigibon ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor na anuhan niya na magtakudigdi ning saudan tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdi ning satellite. Saka maugmahan, nauugmaan mga tao digdi ta kinagan ni Mayor ning satellite market. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa Tug-Aramon. Diyos maraming Sabado ng pagkaaga mga tugang. Welcome sa programa sa Tug-Aramon. Petsa 16, bulan na Hulyo, taon 2022. Ini po sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, live kitang nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 radyo natin. Siring man, live kitang ngunyan sa Naga City Government FB page, as in sa Naga Ngunyan News FB page. Mga tugang, kan suudma, formal lang pinagpaluwas kan gobyerno lokal kang Naga, as in ni Alcalde Nelson Ligacion, ang mga aktibidad na kabali sa gigibuhon po niya itong pagsilibrar kan kapiestahan kasatuya pong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ini po sa kamabutan na maipaluwas na po ning amay nasambit na schedule linhuli po sa dagbang ng mga kahaputan na kan sa tuya pong mga katugangan urog ng gayo so mga iraon sa ibang lugar, so iraon sa ibang parte kan Kinaban, iraon sa ibang parte kan Pilipinas na naghaharapot na kan sa tuwing schedule dahil po para man makapag pa-schedule naman kan sa ida pong pagpuli digdi sa Naga, urog na ngunya na panahon kan kapiestahan kasatuya pong mahal na ina. Kaya, ninhuli po kaiyan mga tugang, subanggi, pigpaluwas na kang lokal na gobyerno kang Naga, official schedule of activities, kang religious and civic activities kan gobyerno lokal kan nagigibuhon niya na Setyembre, urog na si mga civic activities kan gobyerno lokal kan Naga. Sa Agosto 28 mga tugang, iyon naman ini ang pinagtalaan nagaro iyo bagay ito ning pag-screening kan mga kandidata kang Miss Bicolandia. As in public presentation mga tugang, that will be on August 28. An coronation kan Miss Bicolandia, si Miss Bicolandia Beauty Pageant, nakatalaan po yan sa September 7. September 7, dyan sa Jesse M. Robredo Coliseum. Kaya po liwat, pigihiling tang mapapano giraray an the Big Dome of the South. Para po sa taunan na Miss Bicolandia, 2 taon taman ini mga tugang day nagibo dahil sa pandemya,
Alagad ngunyan dahil pinaghihiling na magiging marhay ang satong sitwasyon. And under alert level 1, pinagtutugutan po baga ang full usage of venues, provided nag-uutob lang kayo duman sa pagsulot ng face mask. So that will be on September 7, Miss Bicolandia beauty pageant. Sa maabot mga tugang na Miyerkules, ipa-finalize lang kang Miss Bicolandia Beauty Pageant Council na pinapamayuhan po ngunyan ni, of course, si Dr. Sunny Ranyola, asin ang sa iya pong co-chairman, si Councilor Joe Perez, asin po kang executive committee. Ipa-finalize lang mga tugang si magiging guidelines kan Miss Bicolandia, and of course, itong pag-update kan mga forms, itong mga important dates kang Miss Bicolandia. Although ngunyan mga tugang pigpapakaraymi ang sarong online system, baad po by next week, maipost mi na sa website, sa pinakaray na website kang Naga, www.naga.gov.ph. Anyway po, ma-post man kita kanisa sa yung mga social media accounts. Ipopost na po kang committee itong online form sa mga muyang magbali sa Miss Bicolandia. Yan. Gigibuhon po so pag-post ka ini by next week. Tangarig pong si mga nasa hararayong parte kan mayo sa urog na si mga mayo sa mainland, islands of the Bicol region, urog na sinasa Masbate, Catanduanes, makapag-file na kang sa indang intent to join through online. Sa Setyembre 9 mga tugang, ini po susugman iniduman sa pinaluwas ni Arsobispo Rolly Terona na schedule. Ito pong traslasyon ta, syempre ginigibot ayan sa primerong nobinaryo kan sa tuya pong mahal na ina. Kaya po nakaschedule po yan sa Biyernes, kumbaga 9 days antes ka itong kapiestahan kasi itong mahal na ina na mangyayari sa September 18. Kaya petsa 9, iyo po ang traslasyon kan sa tuyang mahal na ina. Asin po kan banal na ladawan kan sa tuyang kagurangnan ang Divino Rostro. Mangyayari yan mga tugang sa parehong oras man giraray, although pig-uurulayan lang mga tugang ngunyan kung magiging mobile procession ba ini o si dating manera kan procession. But one thing is certain, igwa po kita ning traslasyon procession sa September 9. September 14 mga tugang, iyuman ang nakatalaan na petsa para sa Regional Scouts Parade, Drum and Bugle Corps, Drum, Xylophone, and Majorette Score Competition. Iyo po bagay ni si mga Boy Scouts, may parada. Maghapon man ini mga tugang, puun sa Panganiban Drive, sagkod sa Plaza Quezon. Ang aramta po by next week, igwaman ipapaapod ng tiripon. Ma-meeting naman, katakod kan nasambit na aktibidad. Ang September 15 mga tugang, iyo po ang sa uyang taunan na Civic Parade and Float Competition. Aldaw na Webes, puon po manggiraray iyan sa Panganiban Drive, sagkod sa Plaza Quezon. Ini mga tugang Civic Parade, mag-antabay lang po, ma-coordinate lang po ang samong opisina, ang SEPIO, ki City Administrator Elmer Baldemoro. Mabukas din po kami ng sarong online registration para po duman sa gabus ng mga muya na magbali sa Civic Parade. Si gabus sa mga organisasyon, magkakaigwa po kita ng online registration. Tangarig pong this early, ngunyan pa lang po na Hulyo, maaraman ta na po si mga mabarali sa Civic Parade.
tangarig pong as early as August 15, mailuwas na po kang syudad ang final parade sequence. Dahil po kanakaagi pong mga taon, kung magigirimduman ta, mga 2 days before the parade, nagbabago pa kita ng binabago ta pa ang satuyang order of parade. Kaya nasisibot na maray ang Civic Parade Committee. Kaya sa panahon pong ini, maamay po kita dahil po nga ni Juan kay puntang tamanyuhon an sa tuya pong parada. Urog na pong gayo na siyempre ang piyesta naon manggiraray sa panahon kang pandemya. Kaya we have to check on these things, no? Mahiling taman giraray ini, and of course makalikay kung dapat tawanan taning mas iri-espasyo silang bang mga partisipantes. Urog na po sa pagpapila, pagpakaray kang parada. Ang sunod ken mga tugang, September 16, Bicol Regional Military Parade and Band and Majorettes Competition. Gigibuhin yan mga tugang Biyernes, September 16. Ngunyan mga tugang, dahil nga ni sa kamautan na mapalipot man ang parada kang Bicol Regional Military Parade. And para man sabi nga ni kayan although day man madanyaran, ito bagang nakatukdan kan mga nakaagi pong taon. Ito pong exhibition kan majorettes na normally ginigibot sa JMR Coliseum pakatapos lang sarong aldaw, pakatapos kan traslasyon procession, isasaro yan mga tugang sa Biyernes. Isasaro yan sa September 16. So dapat ang parada, mga alauna tapos na. Tangarig pong puon alauna, sagkod alas 5, iyuman ang exhibition, majorettes and band exhibition sa Plaza Quezon. So sa ngunyan na taon, mayo muna kitang suhay na okasyon para sa band and majorettes exhibition. Duman mo na po yan sa Plaza Quezon, kasaro kang parada. Yan. And of course, on September 17, iyon na po ini mga tugang ang fluvial procession. Kasatuyang mahal na ina, asing kan Divino Rostro sa historic Naga River. Yan. Haros pareho man po giraray na oras ang pigihiling na maluwasan sa itong mahal na ina duman sa katedral para darahon sa Reina del Bico Landing dyan sa may Dinaga, and para man sa paagi kan pagoda ibiyahe ang satuyang mahal na ina pasiring pabalik sa iyang harong sa Minor Basilica o Basilica Minore dyan sa may barangay kan Balata. So iyan po mga tugang initially ang mga okasyon katakod kang Peña Francia Festival 2022. Ini mga tugang marayo paligding nakasaliot, dahil pa po hindi kabali, si mga okasyon privately organized by civic organizations, mga kumpanya, marayo pa po digdi. In fact, itong Run for Wellness kan South Star Drug, igwapang kabali po ito. Igwang concert ang Motor Trade, igwa din pa concert ang and Mobile Legends competition ang Smart, and may pa concert itong Philippine Madrigal Singers sa Naga. So yun mga tugang, in the coming days, in the coming weeks, madugang po ang sa tuya pong mga calendar of activities para sa Peña Francia Fiesta. Igwa na pong mga pigsusumiter sa samuyang opisina na mga activities katakod kang Peña Francia Fiesta 2022
So, once po makuami iyang gabos, sasararoon mi iyan into one calendar of events. Pero sa ngunyan po, para lang dahil syempre, masusuod kita sa panahon, dahil Hulyo na, ngunyan pa lang kita makakapag-preparar. So kung igwa na pong mga bago na naglalaog sa mga schedule, weekly, mapaluwas po kita ng calendar of activities for the Peña Francia Fiesta. So kung na-confirm na kang mga sponsors ang sa mga aktibidad, ibabalit na sinda sa mga activities for the Peña Francia Fiesta. Pero kumbaga on a weekly basis na po inipapaluwas. Kada Biyernes o kada Miyerkules, tangarig pong ma-update ang satuya pong mga kababayan ka mga aktibidad katakod kang Peña Francia Fiesta. Ang kasuguan po sa itong alkalde, as much as possible, si mga dating aktibidad, pre-pandemic activities ang gigibuhon. So, iyan po ang pigsisiributan ngunyan kan sa mong opisina, ang City Events Protocol and Public Information Office. Antes ako ngunyan mga tugang nagtukaw sa programa, kaulay ko man si Police Lieutenant Colonel Errol Garcia-Torena, kansa uyang Naga City Police Office. Tangunyan man, nag-uulay man sinda ni Police Colonel Nelson Pacalso. Pipreparar naman ang satong kapulisan, ang satong Naga City Police Office, para sa Peña Francia Fiesta. So, sa kunyan po, igwanang pig-request ang PNP na around 1,500 na mga augmentation forces hali sa regional command. Kaya si preparasyon para po sa piyesta, kung sa tuyang kung sa muya pong pigi kukuyan, talagang haros pareho na kan dati, no, na selebrasyon. And in fact, dakulo na po na mga nagpapahaging na mapuruli. Kaya po kami pinagmarami ng iluwas na kansuudma ang kalendaryo, initial activities for the Peña Francia Fiesta. Although mga tugang dahil kita maglaom na, kumbaga, of course, sa pandemya pa kita, igwa mangyari mga limitasyon. Number 2, aram tangon niya na igwang pagkitipid sa gobyerno, dahil kaining inflation, dahil kaining pagralangkawan kan mga barakalon. Sa gasolina na sana, grabe ang inilangkaw, halos na doble ang satuya pong gasolina. Kaya pagkakaniguon lang po kang syudad itong pondo na available. Ang satuya pong alkalde nagproponir na sa Sangguniang Panglungsod through our budget officer, Sir Frank Mendoza, pig-sumiter na sa Sangguniang Panglungsod ang budget proposal 8 million sa pagpadalagan kang gabos ng mga aktibidades para sa Peña Francia Fiesta. Iyan mga tugang, mas hababa iyan, yung fondong iyan, kumparado sa mga fondong ginamit ka nakaagi pong taon. Roughly po, last 2019, mga 10 million ang budget for the Peña Francia Fiesta. Kaya lang, dahil po limitado ang sources of funds ngunyan, limitado ang satuya pong budget, pinagkanigo lang po sa pondong iyan, 8 million. Harayuon yan mga tugang, yung pondong iyan, harayuon yan sa pondong ginagastos kan ibang mga syudad, ibang mga lokalidad sa indang fiesta. Sa Cebu City lang, ang sinulog lang, yan street dance competition, hamanang 35 million. Sa tuya, ang sa tuyang Voyadores Festival, kung sakaling makatipon kita ng numero na mabarali, mga over 1 million pesos lang ang ginagastos for the Voyadores Festival. Hababaon mga tugang ang budget intended for the Peña Francia Fiesta. And of course, dahil bang kita makakalaom na matataparan kang sponsors ang gasto sa piyesta. Kasi ever since bago pa ining pandemya, talagang pigsa-subsidize na kang syudad ang piyesta. Pigsa-subsidize na ang mga gastusan sa Peña Francia Fiesta. Dahil ngunyan po ba kaya, dakulo na kitang kakompetensya ng mga festivals sa pigi-sponsoran man
kan mga pribadong kompanya. Sa Kabikulan na sana pirana ang Festival Digdi. May kaugma ang Camarines Sur, may ibalong ang Legazpi. Asin ang sa Albay, Guapang Pili Festival man an Sorsogon. May kasanggayahan pa, Iguaman ang Rodeo Festival ang Masbat, ang Catanduanes, no? So dakulo na kitang kakompetensya within the Bicol region. Kaya itong pondo na supposedly for the Peña Francia Fiesta, pinagbabaranga-banga yan sa manlain-lain na festival kan mga corporate sponsors. Kaya ever since, kita po talaga nagsasubsidize na. Pero dapat manggastusan kang syudad ang Peña Francia Fiesta, ang mga civic events. Sa iligta po iyo, ang panindugan po niyang kastong alkalde iyo. Ang fiesta po, maski may ginagastos kita, ang balik kayan sa tuya. Ang balik kayan sa tuyang ekonomiya, masalangkaw pa kaysa sa piggastos ta. Ibalik ta po itong sinasabi kan mga kuya na multiplier effect. Sa fiesta, pag may fiesta ang mga tao, maruluwas, magastos, maikot ang kwarta sa ekonomiya, mabalik man lang po yan, yung ginastos kang syudad in form of taxes. So, siyempre, ngunyan, kung may fiesta kita, mapapano ang mga hotel, makarakan ang mga tao, ma-income ang mga negosyante, magkakaigwan ng negosyo. So, ito pong income na yan, of course, makwintada ang satuyang syudad ning taxes, no? So iyo man yan ang gagamiton pabalik sa satuya pong kaban. Kaya may indirect income ang syudad, may direct income ang syudad after kaining fiesta in a form of taxes. And itong mga trabahong nakrear sa panahon kang fiesta, of course, mga tao na kapag negosyo, makakapagtinda sa luwas, imbis baga nagpapara tarambay sana. So, magkakaigawa ng negosyo, magkakaigawa ng hanap buhay sa panahon kang fiesta. Si income, kan mga saladit natong negosyante, malangkaw, maitaas dahil may mga bisita kitang maarabot, may mga pasiring sa naga para maging parte, kan sa tong kapiestahan, kan sa tuyang mahal na ina. Makakanyan, masakay iyan sa jeepney, sa trimobile. So, ini po si mga pigihiling na mga benepisyo dara kang Peña Francia Fiesta. And kay po hanta na ini mga tugang dahil po mas maro-uro ang satong ekonomiya kung dai pa kita magpuon kang pagsubang dara ka ining pandemya. Mapararo-uro ang satuyang ekonomiya. In fact, ining epekto ka ining pagparalangkabak ang gasolina, no? Si inflation mas magiging makuri pa ini mga tugang kung dai kita makapuon tulos-tulos kan sa tuyang paghiro for the Peña Francia for ining kuyang ekonomiya niya to. And ang mga fiesta, ang mga festival sarong may dakulang kontribusyon sa pag asigurar na ang satuya pong ekonomiya mapalangkaw, taigwang mga aktibidad, may mga economic activities ang mga namamanawaan. And mga tugang, i-congratulate mi lang pala sa ibang lado kita, i-congratulate mi lang ang mga Nagenyo, mga hobines na Nagenyo nakapasar duman sa pinagibong assessment kan JTI or Japan Tobacco International na Bright program. Ini pong sa indang programang Bright Start program. Kung sain mga tugang ang Japan Tobacco International nakipag-partner sa grupo ni Ninda First Lady Marion Legacion, itong sa Happy Souls group. Kaya nagpapasalamat po ang syudad sa Happy Souls sa pamamayo po ni First Lady Marion Legacion na iyo po ang nag-facilitate
kaining Bright Start program katuwang ang Japan Tobacco International. Kung sain po 13 mga taga-Naga ang nakapasar asin naging parte kaining Bright Start program. Ano ini mga tuwang Bright Start program? Sa ining programa na ang mga nag-graduate ng senior high school, pag nakapasar ka duman sa assessment, magiging kang scholar, magiging kang college scholar kan Japan, kan JTI. And ang kagayunan kani mga tugang dahil scholar ka, libre ka, may allowance ka, no? And after mo makagraduate, tatabahan ka pa nindang makahanap ng trabaho. Yan. So, basically, garuman lang, nagkaklase ka, nagsweldo ka pa. Ining programang ini. 13 mga tugang ang nakapasar. Sinda Rene May Sarto, Francine Noel Tagilid, Mary Angelica Menya, Francis John Marcaida, John Mike Nava, Mira Liagas, Shame Villagracia, Angelica Marie de los Santos, Belhart Dermas, Aubrey Sales, Jonathan Abrigo, Zachary Valencia, and si Joan Gamosa. Sinda mga tugang nakapasar digdi sa pinagibong assessment kang JTI katuwang ang Happy Souls ninda Attorney Marion Ligacion, ninda First Lady Marion Ligacion. Kaya congratulations po duman sa mga nakapasar and sana po dahil pagsayangon itong oportunidad na itatao sa tuya kang JTI na mga pagklase, may allowance. Basically po, gabos na gastos. Gabos na gastos. Aasumiron kan JTI. Kaya, dakulaon na marhay na tabang sa mga apod kay ni sa mga nakapasar or sa mga nagkapirili dahil si sa mga pangiturugan maaabot ninda, in fact matabang pangani sabi tangani sa paghanap ng trabaho ang JTI. Yan. Sa huring 5 minuto mga tuwang kasatong programa, siguro taman-tama ang urulay baga kuryente siging marahal, kaya lang ang Kasoreko kaya baga sarong kooperatiba, sarong kooperatiba, kaya kita nag-iilihir mga tugang nin mga miyembro kan Junta Direktiba, Board of Directors sa Kasoreko. Magkakaigo mga tugang ning eleksyon sa July 23 ang Kasoreko para sa Naga North, Magaraw, Asimbonbon. Pero digilan kita mga tugang sa Naga North, iyo man lang ang sakop ta Ini man lang sa kabtang kang Naga North an election po igibuhon July 23. Yan. Puon alas 8 ning pagkaaga sagkud alas 3 po yanin pagkahapon. So si mga qualified voters po kana Kasoreko 2 para sa pagboto sa Junta Direktiba, mangyari pong boto kita tangarig kung magkaigo kitang representasyon sa Junta Direktiba dahil baka pang ibang sources na pwedeng makuha ang Kasoreko 2 na mas bara-barato or cheaper kaning kinukuha ng kuryente. Kaya sige bakit ang langkaw ngunyan. Although naiisihan man po niya to na talagang ang kinukuha ng kuryente limitado man talaga. Urog na po digi sa Pilipinas. Kaya lang mahalaga po na igo kitang representante sa Junta Direktiba na malaban kan interes kan mga konsumidor.
Urog na po kung halimbawa nagkaigwan ng overcharging ang Kasoreco 2, dapat igwang mga miyembro ang junta direktiba na re-representar sa tuya, naguhurot sa manihamiento na ibalik si mga sobrang koleksyon kung igwa. Dapat somebody from the board of directors should be doing that for or on behalf of the consumers, member consumers kang Kasoreco 2. Kaya hopefully magboroto po kita. Kaya lang ngunyan baga isa daw pati ang mga ngunyan, isa daw ngunyan ang mga kandidato para sa junta direktiba. Ang saro sa nagluwas na, igwa na akong kopya, nagpahaging na, si Director John Cornelio, garo makandidato man giraray, sa Naga North. Inipalan ang mga voting center. Sa mga nag-ierok mga tugang, sa Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, Liboton, San Felipe, Calawag, San Francisco, Dinaga, asin Peña Francia, ang voting center tapo gigibuhon sa Camarines Sur National High School. Para man sa mga nag-ierok sa Pacol, Carolina, Panikwason, ang voting center tapo sa Pacol Elementary School. Asin sa mga nag-ierok sa Abelia, sa Santa Cruz, sa Igualdad, Sabang, asin si mga miyembros konsumidores na yaon po sa Naga City People's Mall o supermarket. Ang voting center tapo iyo ang Santa Cruz Elementary School. So, giraray po ang samuyang pangapudan sa Gabus. Magboto kunya na July 23. Yan. Eleksyon kan Kasoreco 2 para sa Naga North. Kaya magboroto po kita sa si mga miyembros konsumidores para sa Naga North board of director. Ini pati garo special election garo ini. Yan. So, bueno mga tugang, sa ngaran po kastong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene de Asis, sa mga pag-iribang department head sa City Hall, sa mga pag-iriban niya po sa City Events Protocol and Public Information Office, sa mga katuwang na radio stations, 100.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin. Ini po ang sa inyong lingkod, Alan Rayondanga. Mabalos po sa inyong pag-antabay. Have a great weekend, everyone. Sa tuong Arabon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Rayondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang nagangunyan.